Mına bunday insanlar başlarından o qadar qıyamet, qıyanetlerden keçip, o qadar ağır yerlerden keçip, onday yüksek ilimge çıqtılar. Kerim ağa kibi adam, o, özü dünyada özü yerini toldurğan bir insan, er bir ceetten.